Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu noiya kessú information loiyóre, nizor sóke dehá loi, hane fúna loiyóre, endilla kessú hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 28 tarík. Aziya hotá hoiyúm de 24 tarík. Há, 24 tarík, 3 tarík. Etodin foijjonto gufon accíl, yar baade zaiyóre aziya kessú noiya update loiyóre, noiya information loiyóre onorá añárar muúntu aigiyói. Beggúne foila cúrut video saibar agottú añár ekkán request, añár e video gán onorá fottí ekzone saiyóre mone hoilé like no goijjó, tarforó ekkánar faillé please onorá share goríba, beggúne fúni fariban, ar beggúne zani fariban. Deri no gorí añí onorár muúntu ze mosús aiccí, e mosús yián hásil gorí fari né sai, tóile cúru gorí. Yiántun 23 taríkor lóti Bangladecór uggúa Sangma azi giyé goi. Keéñra tuaite giyé de eçé azi giyé goi. Azi zonor baade e Sangma íba boyos hoddúr óibo yián to buzá no zar. Tin sair fuar baf. Duk danga gorí há, kéti hola gorí há, asar gorí há de. Endilla manúic ehón 23 tarík, 4 taríkor lóti azi giyé goi hoilé, e tuaite, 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 tuaite information loiyóre ehón Bangladecór hókumote to tuaiyé, tuonor baade aziya 28 taríkor mazé ekkán noiya ekkán information neeli aiccé, update neeli aiccé. Ki update hoilé, onoráre añí yián to muúntu diyum, onorá yó sai faribá nozor diyóre. Kiyólla añára to saá foredde, ekzone gór nosto, sóbe duk fa. Uin Bangladecór Sangma, Bangladecór zonogon. Hotá buzí faijjó né? E Bangladecór Sangma, Bangladecór zonogon. E Bangladecór muhábbotor zinis. Aziya Bangladecót táki, Bangladecót hái, Bangladecót loi, ar zohót di baiye. E Sangma ítare kidnap goijjé hoó. Habos yiánor mazé leikké de. E Sangma fara yiánor mazé zaiyóre RSO ókkole hána ókkol ziyán zorurot lage, yián ókkol Sangma ókkole furai gore, fura gore. Sangma íne nizor muk zubani hoódde. Zibáre kidnap goijjé íbar cúddor moiye e RSO-r bout zorurot ókkol fura goijjé de endilla asé hoó. Hotá buzí faijjó né? Tóile ek lombor mazé ducmon Sangmaye Rohingya koumolla. Kiyá? RSO-re zaga di, RSO-re hána di, RSO-r fúañti miliyóre ódor Mog bagilla ham goré de tolla. Añí ó hotágan hoóidde, tará eçé duniyar muúntu, Rohingya koumor muúntu, añí Rohingya koumoré foriso gorí didi. Rohingya koumor muúntu aiyóre, Rohingya koumolla ham gorér en hoógai. Tá aziya zetará hána diyé, zetará zorurot fura gorí diyé RSO-re, ítararé kidnap goijjé. Ítararé kidnap goríyoré 4 lak tiañ mukti dabi mager. Hotá buzí faijjó né? Ar tará request gorédde RSO-ttún házar házar maf sai, onorá zane. Añár beçawáre eri do, añár fuawáre eri do, añár báinawáre eri do. Endilla hoói tarár egana uccí beçi fuainde ki gorér, request gorér ARSOr hañsé. Aziya aññí ezzone hoóidde no, ARSO añár ducmon buli hoibó, kiyá aññí ARSOlla, ARSOr muhále video banai de tolla. Kiyá ARSO, aññí e óite kiyamot foijjonto añáre zodi clear gorí zodi kuçi kuçi, kuçi kuçi baska gorí félaiyó, aññí yá dó hoilde ARSO ye Rohingya koumolla ham no goríbo. ARSO ye Rohingya koumolla ham no goríbo. ARSO uggúa sontaras, dhaháit, in, kiyá, gunda. Bangladecór mazé hána di, Bangladecór mazé zaga di, Bangladecór mazé ostoro di, Bangladecór mazé fil di, ítarare banaiyé de. Ódore Bangladecór gundaye, Bangladecór sontarase, Bangladecór e dhahait ókkole ódode Bangladecór Camma Murongore, zonogonore zulum ókkol goréddiya. Bangladecór sóiyi hókkani robbani zonogon asé de ítarare yó hoilam, foót dóri, átot dóri. Bangladecór focacon, Bangladecór hókumotor manúic, iínoré yó hoilam. Tó añárar hotá ki añárattún dec sára boinní, añárattún neta sára boinní, etolla bóli añárar hotá kiyé nofúne? Kiyá Bangladecór mazé Allaye ódode musúlmani hókumot raikké, Bangladecór mazé ódode musúlmani lidar raikké, Bangladecór mazé ódode musúlmani siyasotdan ókkol raikké, murubbi ókkol asé, yíanolla bóli Bangladecór ine añárar hotá iín ítarar hanor dháke dó noniza, nozorot uddá noniza. Yíanolla bóli ehón óile saibólla Bangladecór zonogone, Bangladecór am pablike, Bangladecór hókumote, focacon ókkole saibólla iyé óile, aññí request yián goríyum de, Rohingya ek zat, Rohingya dui zat no. ARSO hoódde íba Rohingya no, ARSO hoódde íbare tuáñra furana raikkó de, endilla hodin Bangladecór mazé, Bangladecór niyo hoi no fari, Nepalor niyo hoi no fari, Indiyar niyo hoi no fari, e manúiccún, ARSO hoódde manúic ín. Tóile endilla hodin báca koumore onora beci héfazot ókkol goijjó. Tarár hotábattára ókkol fúni fúni Rohingya koumore bout dhoilla bodhoilla ókkol goijjó, zulum ókkol goijjó. Ehón óile ekkena gorí ore Rohingya koumore zulum gora onora bondó goró, e ziníc ín saiyó. Hontarár hotá dóijjo de, hontará hondilla manúic de. Onora eddúr forok goríbolla bóli, e ziníc ín añáráttu hoó foredde. E ARSO hoódde íbaye, ARSO hoódde íba Rohingya koumolla hátiyar dóijje de no. Óito fare onoráre difet dibolla. Mog ókkol, Samma ókkol, Murong ókkol, iínor fúañti miliyóre, e ARSO hoódde íbaye Bangladecór zonogonore duk dibolla, Bangladecór zonogonore hoctho dibolla, endilla tíaiyé de, endilla hodún manúic. Kiyá iínore onora failló diya. Onora fali, onora baiccó diyóre, ebar onora fiçor uiththé de. Aññí ekkán kissá dekkí, aññí ekkán itihas dekkí, itihas dekkí de, uggúa bagor golar mazé ekkán añdhi baijjé, uggúa órin hádde eçé. Uggúa mora hádde eçé. Tóile íte ze bage zaiyóre uggúa bogar hañsé giyé, bogar hañsé zaiyóre boga íbare, íbar hañsé zaiyóre hoódde, "Añár golat ekkán añdhi baijjé boga, añár golar añdhi gán ekká loi zese na, añáre ekkán modot gor." Hoódde, "No faribó. Aññí tor galor bútore añár holla gola dile tor tui añáre hái félaibi." Hoódde, "No háiyum," hoiyóre aiyóre giyói, boga giyói. Añárar eçe hoódde na, añárar decór mazé añár kila óile sinó né? Soroma dhoóñr dhoóñr thúl loiyóre, lamba lamba thúl loiyóre, lamba lamba théng loiyóre. Uggúa íinoré eçe giyé. Íine hoódde, "Accá, aññí loi di." Baiththát gorí diba en. Aññí loi di, en hoiyóre thúth diyóre loi félaiye. Ene duñriyóre íbar uore hamla goijjé bage. To zarhá ze modot goré, taré uçá zaibo de, íba óiye de endilla aró subak. Onorá bak falo diya, Rohingya koumoré hótom goríbolla. Mogor Rohingya koumoré tará hótom gorí diya. Allattú hótom gorá foribó. Te yíanolla bóli aññí Bangladecór hás gorí zonogon ókkolóre, Bangladecór focácon ókkolóre aziyar bidiyo yían saiyóre onorá RC ki ham gorédde, RC ki ham nogorédde Bangladecór mazé. Ar tarár hotá dóri dóri tuáñra ki goródde, yíanoré añára saiyum. Tóile yar baade zaiyóre aññí arekkán ódode Bangladecór báiyaindóre buzáidde. Iín bekkún óiye edde montú hontará gorédde Bangladecór muhájir kemot uddá ocánti. Yíantu uggúa maiyafuaye ekkán information diyé Bangladecór muhájir kemot. Fúinni, duibar gorí fúinni. RSO-r maincé zaiyóre éçe uggúa zulúm ókkol gorédde. Thiañ 50,000 thiañ mager, beçar lon no fade tolla. Anóile zerfare diya forer biya goríbolla tará. Tóile endilla endilla hodin hórkot ókkol bout beca beci soler gorédde dahá za. Hotá buzí faijjó né? Iín beggún hone gorédde? RSO ye gorédde. Tóile RSO ye honódin, RSO re honódin hók no maribó, dobon no goríbou, ziín niki Bangladecór muhájir kemor mazé siyarmen uiththé bóli hoór, membar uiththé bóli hoór, soidar uiththé bóli hoór, CRPH uiththé bóli hoór, fólana uiththé bóli hoór, dosana uiththé bóli hoór, ziín niki dhoóñr ókkol onorár dua córi zaibóre tulí diyó, ítara honódin RSO re giyan no goríbou. Hotá buzí faijjó né? RSO re faille aró lagai dibou de, tarár fúañti thiañ háibolla. Toóu onorá iín búl hámi Ruáingga koumoré súnzone, eéng gorí zulúm háiye dé koum hodin. Ó bázi ókkol, eéng gorí zulúm háiye dé koum hodin óre tuáñra aró dhoilla bodhoilla manúic kudún keémor mazé dhoóñr tulí di, matá ola tulí di, onorá iín ki goró? Allar waste, please, onorá Bangladecór muhájir keémoré ekkána nozor di soó. E Ruáingga koumor uore ekkána nozor di soó, hálot ki guzoredde. Arekkán fúnilam, aññí Bangladecór muhájir keémot gura fuain sáin bicí, rastagát cóñço manúic bicí, yíanolla onorá fuain sáin onorá sóoilo. Kiyá? Onoráttu zehón zattú bóle matá nái, tattú háñsar gór gorí. Zattú bóle táibolla zaga nái, taré beggúne úre beci. Buijjó né? Yíanolla onorár fuain sáin zettór asé, zettórat asé, ettór mazé ekkána hefazot goijjó. Óto injuer garíye mari dholi diyé. Foran asé de tola fissá zaiyóre ekku mottor céc gorí diyé. Honó ekkán bisar asé né, zanor bisar asé né? Añáre thiañ 20,000 thiañ dibou. Bangladecór rol kanun mozin. Rol kanun mozin, añáre thiañ 20,000 thiañ dibou. Yar tuáñra de honó no dibou. Zanan de no hoibá. Mane, toi yíanolla zehón fotibad goittó saiyó, Bangladecór hókumotor fulic ókkol zaiyóre onoráre zulúm ókkol gorér. Mane, toi e Bangladecór íine zulúm gorédde hondilla no de, eçe keémot diyé de hondilla no de, Mog, Samma, Muruk, Indur fuain, íin ókkol Bangladecór muhájir keémot diyé. Kiyólla? Háram hálal no siné de íin diyé de. Háram hálal no siné de íin diyé de Bangladecór muhájir keémot. Gomment no de. Óde Bangladecór mazé eén eén fulic ókkol dekkí, eén eén focacon ókkol dekkí, Allar Rosule zendilla niki hoiyé, endilla gorí soledde, endilla gorí manúicoré sáaijjo modot ókkol gorédde, maincóre endilla gorí manúicoré basai lodde, fulice nahái hábar de, endilla fulic ókkol Bangladecór mazé asé Allah dile. Mohor Bangladecór muhajir kemor mazé ziín niki añára Rohingya koumoré sólibolla hoiyóre diyé, íin beggún Sammar fuain, Murumur fuain, Indur fuain, Borgar fuain, íin diyé de. Kiyá? Añára zendilla, endilla diyé de. Añára de kessú no siní. Añára kessú no siní, etolla. Añí acá gorí de, añár báiyain bóinain beggúne nizor gaáre nize sólibolla kucíc goríba, beijjotittú basibálla kucíc goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntú no ene bidiyo ókkol saite mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyore.